Adda kada tayo ti Diyos ti kamang kentig sa tayo, si sasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Ditay nga rod agbuteng, uray no agginginit, ken margaay dagiti bantay a maigabor iti taaw. Uray no agdaranudor dagiti baybay, ken magungun dagiti turod gapo iti dawel na. Adda karayan amang tedrago iti syudad ti Diyos, iti nasantuan a pagtaingan ti kangatuan. Iti daytoy a syudad agnaed ti Diyos, awan to pakaanan-wan na tinto marsuod, parbangon pay laeng tulungan nan. Agkintayeg dagiti pagilyan, aglagaw dagiti pagarian, agkuruod ti Diyos ket karunaw ti daga. Adda kada tayo ti Apo a manakabalin amin, ti Diyos ni Jacob ti kamang tayo. Umayo kitaan ti inaramid ti Apo, imutektekan nyo dagiti nakaskas daaw nga inaramid na ditoy daga. Pagsaldingen na dagiti gubat iti sangalubungan, dadaelan na dagiti pana, tukulan na dagiti gayang, ken puuran na dagiti lugan a pakigubat. Isardeng yu ti agugubat ket amwen yu asyak ti Diyos kunana. Siak ti kangatwan kadagiti nasyon katanukan iti entero a lubong. Adda kada tayo ti Apo a manakabalin amin, ti Diyos ni Jacob ti kamang tayo. Sing about everything you are always. I will tell the world everything you've done in me. I stand on higher ground. I was lost but now I'm here with you. My refuge, my stronghold, always with you. Within your hands of love, love reaches me. I am in awe of you. I stand on higher ground. I was lost but now I'm here with you. My refuge, my stronghold, always with you. Faithful lost but now I'm here with you. My refuge, my stronghold, always with you. Faithful one, holding on. I am always with you. My refuge, my stronghold, always with you. Faithful one, holding on. I
Imbag nga aldaw kanya tayo amin kakabsat, madaydawi ti Apo. Naragsak lang unay nga makadwa kayo manan iti daytoy nga pananglukat tayo iti baro nga serye iti adal tayo nga napauluan iti undivided. Ket ko pa nga agyaman iti Apo iti daytoy nga week naging bagisuna, it's our exam week kakabsat ket madaydawi iti Apo ta naikan tayo iti kinasirib tapno iti kastaket mapagbalegyan dagiti task kadagiti assignments dagiti exam nga intayo sinarangat iti daytoy nga lawas. And I believe tunggal may sa kanya tayo kakabsat kat andamat dagiti dumaduma nga panubok nga imay iti daytoy nga week kanya nga madaydawi ti Apo ta pinili tayo latta nga umay dengeg ag daydayaw agadal kadagiti sauwi ti Apo. Papantay nga rodan iti mensahe tayo kakabsat. Iti teksto tayo masarakan iti Mateo chapter 28 verse 19. Kuna natoy inkay nga rod kadagiti amin at tao iti amin na lugar ket pagwalinan nyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Daytoy man kakabsat iti addang adalan tayo iti daytoy nga aldaw. Iti libro iti Mateo kakabsat ket naisurat gapo iti naduma-duma nga panggep. Umuna ket tapno ipakita nga ni Apo Jesus isu iti ari nga nabayagan nga urayan dagiti Israelita. Isu na datay Mesyas kakabsat nga naipadto. Ket inyo nay unay ni Mateo, iti daytoy nga kinapudno, iti rugi pa ilang kakabsat iti panangisurat na iti libro. Kuna na iti Mateo chapter 1 verse 1, daytoy iti libro ti kapunan ni Jesucristo ang nagtaod ti kapututan ni David, ang nagtaod met ti kapututan ni Abraham. So na-emphasize kakabsat ditoy, dajay kina Diyos ni Apo Jesus, ken isuna kasmaysa nga mangisalakan. Iti may kadwa, ket tapno isubli dagiti agbasbasa iti daan nga tulag, nga mangipalagip iti padto may papan ken Apo Jesus. So kas kumakabsat iti panakayanak ni Apo Jesus, iti Bethlehem nga lugar nga pakayanakan ni Apo Jesus, iti panagtakyas da nga mapan iti Ehipto, wenno datay panangpatay ni Herod kadagiti maladaga. Daytoy kakabsat nga libro ket manglaon kadagiti na dumaduma nga panakay patungpal iti padto nga masarakan iti daan nga tulag. Nagsurat ni Mateo tapno paniknikan nga ni Apo Jesus ti kakaisuna nga sungbat iti padto iti daan nga tulag. Kuna nangarot kakabsat iti Mateo chapter 5 verse 17, diyo ipagarop ko umay ko waswasan tilinteg ni Moises ken dagiti panursuro dagiti profeta. Jak imay tapno waswasag dagito no di ket tapno ibanag ko ida. So manipod kada ito nga bersikulo, mapanagnikan tayo nga rod kakabsat nga imay ni Apo Jesus san nga tapno sa lungasingan na winawaswasan na itilinteg, di katap na iti kasta ibanag na ida. Kay papanan na kabsat, ngayon surat ni Mateo iti dito nga libro, tapno paniknikan nga ni Apo Jesus, isuna iti orayan tayo nga mangisalakan. Kaya iti may katluha kabsat, panggap na nga unay, nga naidumduman ni Apo Jesus, kadagiti amin nga agkuna nga isudakat Mesyas. Talawen ka kabsat no kasatno kaado, dagiti mangibagatata nga isuda iti Kristo, anak iti Diyos nga isuda iti mangisalakan o kastamad kakabsat idi kaaduna digiti agkuna nga isuda iti Mesyas. Ket idi surat ni Mateo daytoy panggap na kakabsat nga ipakaammo kanya tayo nga ni Apo Jesus ket nangaramit kadagiti na indaklan nga milagro wenno nagpakansuna kadagiti rinibo nga tattao nangagas ng paksyat kadagiti dakas nga espiritu dagiti milagro kadagiti panursuro dagiti pangarig kakabsat nga imbaga ni Apo Jesus kadagiti tattao in detalye amin daytoy ni Mateo bayat iti panangisurat na iti daytoy nga libro. Ket iti wat maudi nga kapitulo nga isu iti adalan tayo tattao kakabsat iti kapitulo 28 iti libro iti Mateo makita tayo mo ditoy kakabsat nga adda iti imbilin ni Apo Jesus kadagiti adalan na duwa nga ba nagkakabsat dati panangisuro ken panagbunyag. Duwa nga proseso daytoy iti panangisuko iti biag ken Kristo. Nakita tayo daytoy kakabsat nga naramid ni Apo Jesus kadagiti adalan na nangisuro-suro isuna ken namunbunyag isuna ket manamnama nga kasta kumamat iti aramidan tayo kas adalan ni Apo Jesus. May parangarang nga rod iti mensahe tayo tatta iti rumbang nga kababalin iti maysa nga namati nga daan ti pudno nga kapadasan ken Kristo Jesus. Dagiti muna nga namati ket sanda nga magpagsisina iti duwa nga banag kakabsat anya. Iti muna kakabsat ket displaying the truth ken iti may kadwa ket demonstrating
trust. Okay po, wenno iti Ilocano, panang isuro, kan iti may kadua, panang bunyag. Dahito man kakabsat ti aramid nga makita tayo kadagiti muna nga namati kat saan da nga mapagsisina kadagito nga banbanag. Mapantingoro dito yung muna nga puntos kakabsat, displaying the truth. Kung na iti text 2 tayo iti Mateo chapter 28 verse 19a, in kay nga rod kadagiti amin nga tattaw iti amin nga lugar kat pagbalinan nyo ida nga adala. Dahito'y kakabsat kat may nga bilin iti Diyos nga pakay basran iti panggap iti panagbiag dagiti adalan idi. Kumbaga ito na po yung naging life mission ng mga disciples si Jesus Christ, yung go and make disciples. Dahito man kakabsat iti nagbalinan nga purpose wenno panggap iti panagbiagda. Iti agpangaton ni Apo Jesus into dahito nga bilin ket dahito kakabsat iti nagserbi nga pammalubos nya legal nga pammalubos ni Apo iti pan nakay patungpal iti misyon nga pan nakay saknap iti naimbag nga damag iti entero nga lubong. Anyaman iti rigat, anyaman iti laped, anyaman iti pan nakay dadanes, dayto iti bilin nga inted kita tayo iti Apo. Maramid tayo lang kakabsat iti displaying the truth, nga puntos tayo, no isuro tayo kadakwada, no anya dagiti namuan tayo. Masapul nga manggagan, masapul nga may pakaawat kanyada, tapnukas kada tayo, mamati damat iti Apo. Iti pakakitaan kakabsat iti anay nga pan nakaawat iti kinapudno, ket adati talo nga banag, umuna dito'y kakabsat ket dadya change of mind. May katan, dadya antipara nga nailubungan, ket maisutan kakabsat dadya na Diyosan nga antipara, tapno iti kastakit makita tayo dagiti banag babaan iti sao iti Apo. Babaan iti daytoy umay iti panagbalbaliw ti kababalin tayo. Mabalbaliwan ti panagkita tayo iti Diyos, mabalbaliwan iti panagkita tayo iti basol. Basta lakit kakabsat, isot tayo dagiti antipara nga na Diyosan, hankat nga dagiti nailubungan. No, hindi kat awan iti bibiyang tayo iti relasyon tayo iti Diyos. Anya kakabsat, awan anyaman na kanya tayo, no, agbasa tayo man ti Biblia tayo, winusan, nagkararag tayo man, winusan, umay tayo man nakigimong winusan, awan anyaman na kanya tayo, di mat kakabsat. Gamitan nga na mati tayo kini Apo, kat namuan tayo ti kinapudno, we are to display the truth. Anya, masapol nga parang harang tayo dito nga kinapudno, masapol nga isuro tayo dito nga kinapudno, kakabsat, kat umayan dadya panagbalbaliw iti panunot tayo. Okay? Kuna na pa dito yung kakabsat nga, talikodan tayo matendag iti dati nga kapanunutan, kan pamuspusan, kat mayalatiw iti wagas iti Diyos. Okay? So, umunagayam kakabsat nga mabalbaliwan kat daji panunot tayo. Kuna na iti Isaiah chapter 55 verse 7, masapol nga isardeng dagiti managdakdakes, ti wagas ti panagbiagda, kat baliwan da, iti panagpanpanunot da. Agsublida ko mati Apo a Diyos tayo, isu aman ang asi, ken madadaan mamakawan. So, hindi pa ilang gayam kakabsat daan nga tula, guy-guy-guyin na tayo ni ti Apo, nga baliwan tayo kuma, iti wagas, iti panagpanunot tayo. Kaya si dadaan ni Apo, nga mangbalbaliw kanya tayo, nulakit kakabsat, si papalubos tayo nga, agpaydalan, when nagpayturay, iti pagayatan iti Apo. Kuna na pa iti may kadwa Corinto chapter 10 verse 5, ikatan mi amin, a kinatangsit, a makalapad, iti panakamu, iti Diyos. Kayawan mi amin a panunot tapno agtungpaldaken ni Kristo. Grabe no, kayawan mi dagiti amin a panunot tapno agtungpaldaken ni Kristo. When ti English kakabsat kat, and we take captive every thought to make it obedient to Christ. Yung mga isip po kasi natin, di ba, minsan lumulutang yan, iba-iba yung mga nilalaman ng isipan natin at kung saan-saan nakakarating, ano? Even habang nakikinig tayo ng sermon, iba yung naisip natin, okay? Pag nagbabasa tayo ng Bible, merong di-disturb sa atin. Pag tayo nananalangin, merong nag-aabala sa isipan natin. Pero ang panalangin dito, ano po? We take captive of every thought to make it obedient to Christ kakabsat. Kayawan tayo, kumadigiti panunod tayo, tapnog tong palda ito'y ken Kristo kakabsat. At ito may isang negosyante, nga sumurot iti may nga mangalap tapnog banit iti sida. Okay? Kat iti nakadayudan kakabsat, tisan nga mabayag, nakaala iti mangalap, iti may nga nagdakkel nga sida. Okay? Palapalakpak da yung negosyante, nakaragrag sa kaizuna. Gaputa, nakaala damot lang iti dakkel nga sida. First time nakakabsat nga sumurot, anya?
Nga mamuhi tinaramid da yung mga alap, insubli na yun iti baybay. Okay? Masaysayangan da yung negosyante, ngam saan nga, nagululi mag-isuna. Iti kuhan kakabsat, iti saan manan nga mabayag, kat adama na iti naala na. Ngam iti pangato na, kat nagdakkel manan nga sida. Naragsak, iti rikna dati nga negosyante, ngam dahil di mangalap kat kasla madisdismaya isuna kakabsat. Amoy tinaramid na, wen, kusto, insubli na mo lang dahito, ayan na iti, bye-bye. Iti kuhan kakabsat, kat nakaalaman na yung mangalap. Kat babasit nga sida iti naala na. Okay? Amoy tinaramid na kakabsat, indulin na ayan iti timba nga pangkabkabilan na iti sida. Haan nga matupel, da iti negosyante iti riknana. Kunana, apay nga insublim ayon ti baybay, dagi dadaktal nga sida. Mabalin mo ko mga ilako da ita, ket madan ka iti, adu nga kwarta, apay nga insublim ayon ti baybay. Amoy yun nakakaskas daw kakabsat, iti sungbat na, da ito nga mangalap. Kunana, basit gamin, da di pariyok nga paglulutwa. Okay? Kaya nasahon kakabsat nga, aging gana dyan lang iti perspective na nga makikita na. Aging gana dyan lang iti makikita na. Malimlimataran iso na gapu iti basit nga adlaken kwa na. Okay? Han nga isunan nga makaala kadag iti nadakkel pa'y nga sidsidang. Obvious mat kakabsat ay iti pasamak nga nung maminsan kasto iti panagpanpanunot tayo iti biyag. Imbis nga masagrap tayo dagiti naindaklan nga bendisyon nga insagana ni Apo Diyos para kanya tayo. Okay? Saan tanakulaapan ang dahi panunot tayo, kadagiti sarili tayo lang nga laing, kan sarili tayo lang nga diskarte. Ti pagarot tayo kakabsat kat kusto, dahi pamuspusan tayo, idinto nga, at dagayam itin sagana ni Apo Diyos, nga napinpintas pa ay nga uwagas para kanya tayo. Ngam saan tayo lang amin nga luklukat, dagiti panunot tayo kakabsat. Iti dahi nga agsapa, mapalagipan tayo kumang, asukatan tayon, ket isuot tayo kakabsat, dagiti na Diyosan nga antipara, tapno no kitaan tayo dagiti banag, kitaan tayo dagiti pasbasama, kitaan tayo dagiti tattao, makita tayo dagiti kakabsat, babaan iti saw iti Apo. Saanan nga, babaan iti sarili tayo lang nga limitasyon, sarili tayo lang nga kapanunutan, laing diskarte, no di kat babaan kakabsat iti saw iti Apo. In that way, change of mind will come. Iti pudno nga makasurusuro iti sao iti Apo kakabsat. Kadagiti makatakwat iti kinapudno, umay iti panagbalbaliw iti panunot. Sapay ko tainot nga ipalubos tayo nga iti Diyos iti agturay, iti dayto nga panunot tayo. Tapno nyaman kakabsat dagito nga banag nga dayto sangwanan tayo, makita tayo dayto using dayto antipara nga na Diyosan. Iti may kaduha kakabsat ka change of feeling. Okay? Okay, change of feeling. Huwag ka nang mapasana all dyan. Okay? Nupod no nga namati tayo ni ti Apo, at dan ti dakkel nga pan nakaawat, san lang nga no anya iti aramiden ti basol, no dikat no anya iti inaramid iti basol, iti pagayatan kan panggap iti Diyos, iti tao. Kuna nakakabsat iti may kadunga Korinto chapter 7 verse 10, tatila dingit amayan nurot ti Diyos, yag na ti panagbabawi nga agturong iti panakaisalakan, kat saan na pagbabawyan dayta. Ngam tinayin lubungan aladingit, yag na iti patay. Iti ladingit nga mayan nurot iti Diyos, yag na iti panagbabawi. Dagiti rik na tayo akabsat niya, no dadagiti madingan aramid tayo, wino may iti panagladingit, gapu iti basol nga makikita, wino na aramidan tayo, iturong na tayo kumaday ito nga kanayon, tapno iti kastakit agbabawi tayo iti Apo. Dayta iti may isang nabalbaliwan, nga namati iti Apo. Haanan kakabsat nga kasidi nga awan iti bibiyang tayo, no? At dadagiti basol nga mararamidan tayo. Iti maysa nga pasurot iti Apo, nga nakaawat ti kinapudno, agladingit iti basol nga aramidan na, wenno makita na. Makita kadagiti na ipadakder nga nagdadakkel nga di Diyosen, wenno pan nakadadael iti pinaraswa, nga insagot kanya tayo iti Apo, maladingitan iti riknana. No makita suna kadagiti agtutubo nga madadadal iti biyagda, maladingitan isuna, addan kakabsat dadya na sukatan nga rikna tayo, no makikita tayo dagiti basol iti aglikmot tayo kakabsat. Nasukatanen, san tayo tatan ngayaw awan dagiti banag nga makasair iti rikna iti Diyos kapag serserbian tayo. Umayan iti panaglisi tayo kadagiti prinsipyo nga tatalahangat. Yeah. Maminsan laeng.
Dito'y matlang unag tibalay. Mabaling maginom ta, dito'y malang unag tibalay. Wenno, iso matlang iso. Okay? Awan ko madigituin nga prinsipyo kabsat nga pakay taltalyan tayo. No di kat pilyan tayo kung mga masukatanan, dajirik na tayo. Dadya pa nagbalin tayo nga sensitibo, kadagiti madi, kadagiti makasair itirik na iti apo. Okay? Iti may katlo kabsat kat dadya change of behavior. Change of mind, change of feeling, change of behavior. Pamanagnak nga iti panagbalbaliw kat kompleto. Kay batugan na dayto iti panagbalbaliw iti pagayatan ti maysa nga tao kas kuma iti biag ni Saulo hakabsat wenno ni Pablo. May sa isuna kadagiti mampapatay kadagiti Kristiyano. Kinapudno na ket nagsurat pa isuna kadagiti pangulwen. Tapno iti kastakit may kan isuna iti pamalubos nga apan na tiliwan dagiti sumursurot kini Apo Jesus. Nya? Nga may didalan na kabsat nga mapan iti Damasco. Napadasan na iti panagparangkan kuana ni Apo Jesus. Okay? And then naiturong isuna tapno iti kastakat mamamu ni Apo Jesus sa kas Diyos kan mangisalakan iti biag na. Manipod idin kakabsat saanan nga maysa nga persecutor no dikat maysan kadagiti may daddadanes gapo iti panangas kasaba iti sawiti Apo. Nabaliwan dajay tignay. Nabaliwan dajay kababalin ni Apostol Pablo. Masarakan tayo dito nga istorya iti Aramid chapter 9 verse 1 to 16. Hala nga day kakabsat, addan iti dakkel nga pan nakamiris na iti basol. Wenno dajerik na iti guilt. Anya kakabsat, masapul nga mabigbig iti maysa nga tao no isugat agbasbasol iti Dios ket mabigbig na nga kasapulan na nga babawi. Kas kumay iti maysa nga kanta iti salmista, iti Psalms chapter 51 verse 3 kan 17 kunana, bigbigak ang nagbidduta ket kadagiti basbasol ko sila lagipak. O Dios, tinapakumbaba nga espiritu ti sakripisyo ken ka. Di mo tulaksiden ti puso ana pa kumbaba ken nagbabawi. Addan dayay panagbalin nga sensitibo kadagiti gundaway nga masair itirik na iti Apo gapo iti aramid tayo sao tayo wenno kapananutan tayo. Saanan nga natangsit no dikat amunan nga agpakumbaba ken agbabawi iti Apo. Kakabsat iti panangisuro iti kinapudno ket agbunga iti panagpamati. Nya? Iti panagpamati ket panangtalikod iti basol ket panangasideg tayo iti Dios. Iti sao nga pamati kakabsat ket naadaw iti Griego nga sao nga pistis nga iti ket nga sawen ket firm persuasion or conviction based upon hearing. Okay, nga masarakan tayo iti Romans chapter 10 verse 17, faith comes by hearing. Ket nasawan kakabsat ket tadya natibker nga pan nakaguyugoy nga mamati apaman nga nangaganna iti kinapudno wenno iti ebanghelyo. San lang nga basta nga pamati taura iti demonyo kakabsat ket adamot pamati da. Agpigargar kan agbuteng damet nga kas mabasa iti Santiago chapter 2 verse 19. Daytoy nga pamati nga adda ko makanya tayo ket nadakgal pa nga iti daytoy nga pamati dagiti kabusor kakabsat. Iti pamati ket kanayon nga kakuyog na iti pananganamong iti pagayatan iti Dios. Iti pamati ket mahirakadmet iti sao nga surrender wenno panangisuko iti biag ken Apo. Panagsukat iti pakisalyan wenno pakikaduan. Pakairamanan dagiti baro nga wagas iti panagbiag nga masarakan kadagiti bilin iti Dios. Ken kamaudyanan na iti pudno nga pamati ket adlaganwat na nga ipakamo iti nyaman nga naawat na. Kuna nakakabsat iti Mateo chapter 10 verse 32, siya sinuman amang ipaduyakyak to kanya, ipaduyakyak kon tumet iti imatang ti Ama sa di langit. Okay? Nugaya mangisuro tayo when we make disciples kakabsat. Okay? Kaya batugan na dahito nga isuksukot tayo iti biyag tayo ken Apo. Akaklunan tayo iti panagturay na iti biyag tayo. Ken panagpaaramat tapno iti kasta ket maipakamo iti kay napudno kadagiti daddo mga tattao. No kasapno nga naawatan tayo, kasta kumamat kakabsat nga, ipakaawat tayo kadagiti sabali nga tattao. Kuna tayo nga namati tayo ni ti Apo, nga mapanagnagan kadi dagiti tattao iti aglikmot tayo, babawan ti panang biag tayo kakabsat. No san tayo nga may parangarang, dadya pamati nga inawat tayo, ad-addapay nga saan tayo nga maiwaragawag daytoy.
Kuna nga ro, iti may isa nga preacher ni Billy Graham kakabsat, we are the Bible that the world is reading. Datayo ko no digiti Biblia, nga basbasaan iti lubong. We are the creeds that the world is needing. Okay? Datayo digiti pamati, nga kasapulan iti lubong nga pagnanadan tayo. And we are the sermons the world is heeding. Datayo, di pa nagbiag tayo kakabsat. Iwagas ti panagsao tayo, panakirelasyon tayo. Dito iti sursurutan winatong palan matagiti daddo mga tattao. Nga san pa nga nakamamu iti apo. Sapay ko mga kakabsat, aglawag tayo, agranyag tayo. Tapno noon niya, da dyan na isuro kanya tayo, hanlang agtalinad kanya tayo, nudikat kaya tayo mat nga isuro kadagiti sa baling nga tattao. Iti pa nagtignay, iparangarang na iti pamati tayo. Iti pamati tayo, iparangarang na ba't iti kinasya sinno tayo. Nukuna tayo nga pasurot na tayo iti apo, siguraduan tayo kumakabsat, nga si arakop tayo iti panorsoro iti apo. Nga babalin nga, New Testament tak lang ha, hanak mamati iti Old Testamenten. No. We know, Book of John nak lang, hanak mamati kadagi dumadu mga Gospels. No. Haan kakabsat, no di ka si bubukol ko mga panangarakop ay hindi kinapudno ay surusuro kada tayo iti apo. Dagiti pudno nga nakapadas iti pan nakaisalakan ni Apo Jesus kat nabalbaliwan dan. Laglagi pan tayo kuma nga idi nakita dagiti tattao ni Apo Jesus. Mabasa tayo kakabsat. One verse before our text. Matthew 28 verse 17. Kuna na tayo kakabsat, idi makita din ni Jesus, nagdaydayaw da kenkwana. Numan pa'y nagduwa-duwa iti sumagmamano kadakwada. So manipod ka dito yung kakabsat, adda dagiti namati, adda mat dagiti nagduwa-duwa. Kini Apo Jesus. Ngam kasmay sa nga iglesia, dito yung kumakit pamalagip kanya tayo, nga saan tayo kumang agsisina kakabsat, nga mangi pangarangarang iti kinapudno. Let us not be divided in displaying the word of God, the truth kakabsat. And iti may kadwa, nga puntos tayo, hantay ko mga agsisina, okay, in demonstrating trust. Kuna na iti Mateo chapter 28 verse 19b, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Dagiti muna nga namati iti Apo, kat indemonstrar da iti panagtalak da iti Apo, baban iti panagbunyag. No anyaman dagiti naramid ni Apo Jesus kadakwada, tinarigagayan damet nga aramidan da ito kadagiti surusuruan da. Anyat inaramid da kakabsat, imbagada iti kinapudno, iti ebanghelyo, ket kalpasan na, ket binunbunyagan da ida. Makita tayo nga dagiti umuna nga iglesia, dagiti umuna nga iglesia nga naipasdek, ket inaldaw da nga kikinita agsasara kakabsat, tapno agadal kadagiti sa uwi ti Apo. Ket saan da nga agsardang ijay kakabsat, no di ket addapay, dadya pa nag-evangelize da, and then pa nagbunyag da. One time, nangasaba ni Pedro, ket 5,000 iti, namati ken nabunyagan da kaday nga aldaw. Saan nga nagsardeng dagiti disipulo, dagiti disciples kakabsat nga, impakita iti panagtalagdakin ni Apo. Babaan iti panagpabunyag da. Iti panagbunyag ket marka iti Christian discipleship. Okay? Dahil iti kanayon nga paset iti discipleship kakabsat dadya panagbunyag. Iti panagbunyag ket makita iti pakasaritaan. Okay? Iti panhawen kakabsat ni Moises, dagiti Israelita ket may bilang nga disciples ni Moises. Okay? When you are a disciple, sigurado nga da iti panagbunyag kas kuma iti panhawen ni Moises. Kuna na iti umuna Corinto chapter 10 verse 2, iti salinong ti ulep ken ti baybay na bunyagan da amin akas pasurot ni Moises. Manipod idin kakabsat, uray no aduunay iti panagreklamo kan panagrebeldeda, sanda nga pinagduwa-duan nga na Diyosan iti misyon nga naited kadakwada kakabsat. Babaan iti daytoy nga panagbunyag na isinad da iti makarimon nga panagbiag iti Ehipto. Ket simrek da iti puro kan nabendisyonan nga kari, iti panangwaya-waya kan panakaisalakan, babaan iti panangidalan ni Moises nga inawagan ni Apo. Naisinadahan iti makarimon nga biyagi di Ehipto. Ket simragdan kakabsat iti ingkari ni Apo Diyos kadakwada nga daga. The journey, tapno iti kasta ket makadanon da iti ingkari iti Diyos kadakwada nga daga. Masarakan ni Juan na mamunyag nga aramidan na iti akam na nga mambon
bunyag. Kunan iti John chapter 3 verse 23, mabasa tayo jay. Ngagtultuloy sunang aramida na dito and making disciples for God. And uray pa ni Apo Jesus, okay? Nang bunyag ni Apo Jesus, idinaibalod ni Juan. Ang pulong pa nga ro, danya, dagiti disciples ni John. Okay? Mabasa tayo dito iti John chapter 4 verse 1. And even the disciples, kasla dyan bagakmat lang kanya ang kakabsat. Dagiti adalan ni Apo Jesus, idi nagpangato ni Apo Jesus, and dagituyan nga adalan kakabsat, iti nangitultuloy, iti trabaho, iti panang bunyag, kadagiti tattao. Isurusuro da idano, kasatnuda nga i-demonstrar, iti panagtalagda, iti Diyos, babaen iti panag bunyag. Maadal tayo matkakabsat nga ni sisita iti panagadal, sakbay iti panagbunyag. Kaya babalin kakabsat nga, umunag pa lang di kapilyakat, bunyagan tayo. Nudikat ni sisita, iti panagadal, sakbay iti panagbunyag. Iti iglesia katag serserbi nga kas may nga eskulaan para kadagiti namati, kas panagsagana iti biyag tayo ijay, langit. Iti discipleship kat saan nga gibos aging gana babiyag tayo kakabsat, we are always under discipleship. Taadupay, adapay, dagiti, mabalintang masursuruan, kadagiti sa uwiti Apo. Masapol nga rod kakabsat, nga iti unag iti iglesia. Isuro tayo, dagiti doktrina, dagiti kinapudno, kinidalan tayo mat dagiti barungan na mati, tapno iti kastakat iaplikarda, dagiti mga ganda, dagiti matadalan da iti unag iti iglesia. Kaputa masapol nga agadal tayo pa isakbay iti panagbunyag kakabsat. Saan nga rod nga nisisita, iti panagbunyag, kadagiti maladaga. Iti Biblia kat saan tayo mat nga masarakan iti panagbunyag, kadagiti maladaga, tapno balindang Kristiyano. Puno da dyan makon ko nakakabsat tata nga happy christening. Ako na da niya, iti panawan ni Apo Jesus, iti naaramid kakabsat kat panangididikar. Desisyon dagiti naganak, nga idaton da kini Apo, dagiti iti anak da. Ngam saan kakabsat nga panangbunyag, nga panangideklara iti pamati. Tahanda pa'y nga, naawatan, handa pa'y nga ammo. Dahito'y kat desisyon lang dagiti naganak kakabsat. Makita tayo iti nagbalin nga ehemplo ni Apo Jesus iti panagbunyag na. Iti Mateo chapter 3 verse 13 to 17. San iso na nga maladaga kaday dyan nga gundaway. Kat nasken met kakabsat nga mabunyagan tapno maikamang iti iglesia. Iti daan nga tulag, iti pan nakahugit, iti may nga wagas tapno ipakita da nga agpapayturay da iti tulag iti Diyos kadakada. Dahito iti aramid laang dagiti pinili nga tataw iti Diyos, dagiti Israelita kakabsat. Nga iso nga dahito kat maibilang nga initiatory rights when no aramid tapno maibilang ka, maisali ka iti grupo. Iti baro nga tulag kakabsat, iti panagbunyag kat kay batugan iti daytang aramid. Isumat dayto iti makuna tayo nga initiatory rights when no wagas tapno maibilang nga membro iti iglesia iti maysa nga tao. Kuna na iti Colossus chapter 2 verse 11 to 12, nakugit kayo iti panakikaysayo ken Kristo. Saan nga iti panakakugit nga aramid iti tao? Nudikat ti panakakugit nga agtaod ken ni Kristo. Iti panangiwaksiyo iti daytoy managbaso labagi. Ta idi nabunyagan kayo, na itanem kayon, anay raman ken ni Kristo. Ket ti dayta pan nakabunyag yo, napagungar kayo met, akas ken kuana, gapu iti panamatiyo, iti nabilag, apan nakabalin ti Diyos, ana magungar ken kuana. Kakabsat, dosan tayo nga ibilang, iti bunyag, nga wagas, tapno iti kasta, ket may kamang, iti may nga tao iti iglesia, anyang arod nga kakabsat. Pudno nga saan nga makaisalakan iti panagbunyag, ngam daytoy iti may nga wagas, iti panagrespondi tayo, iti panakaisalakan, nga insagot kada tayo iti Apo. Kas kumakakabsat iti wedding ring. Yeah? Sana all. Iti wedding ring kakabsat kat maitid. Okay? Sinyales. Tapno iti kastakat amo nga sikakat na ikasaran. Okay? No makita nga dadagiti singsing, dahito nga tao kat na ikasar, isunan. Kadagiti sabali nga pagilyan, kakabsat, iti sinyales na kat, agpaababada ti buok. Tapno mamuan nga isuda kat na ikasaran. Agduduma kakabsat, anya nga iti kultura tayo, iti singsing. No makitam di ayan, amo mga isuna kat na ikasaran. Kastamat dagiti military uniform, anyahan nga mabalin nga dagiti sibilyan, kat uniformida nga kas kadagiti soldado. Adalang iti particular nga serbisyo, dagiti tattao nga dati nga serbisyo nga agbado te asjay. Isu iti pakabigbigan da kabsat. Kastamat nga rod nga iti water baptism,
kat wagas tapno iti kasta, kat mabigbig kada tayo itan, kat kamang iti iglesia. Dahitoy kat pangruar nga sinyales kakabsat, iti pamati iti kaunggan tayo. Okay, han nga makaisalakan daytoy, ngamnaskan latang aramidan tayo, tapno iti kasta, kat may kamang tayo iti iglesia. Iti panagbunyag kakabsat, kat may bilang tayo nga pakakitaan iti pamati. Ya? Babaw iti panagbunyag, agbalin ka nga kamang iti iglesia. Panangisilibrar da ito'y kakabsat iti kinapudno, nga nataykan iti daan, kan managbasol nga biyag, babaw iti panakailansa, kan panakaitanam ni Apo Jesus. Nataykan iti daan nga lubong nga pakaibilangam, kat nagungar ka iti baro nga komunidad, iti pamilya ni Apo Jesus. Okay? Nataytayon kakabsat iti nailubungan nga banbanag, and we are resurrected kakabsat in our Christian family. Okay? Iti panagbunyag kat ipasimudag na iti panahikaysa tayo ken ni Apo Jesus. Babaw naman iti panagungar na nga naisagot kada tayo iti baro nga katatao ken panagbiag. Iti panagbunyag kat karit para kada tayo nga namati nga silalagip tayo kumakanayon nga agbiag kas kuna iti nasantuan nga surat iti Romans chapter 6 verse 11. Kas tamat nga ibilang nyo anatay kayo niti basol ngam si bibiyag kayo iti Diyos kapo ken ni Kristo Jesus. So, dahito gahan pa nagbunyag kakabsat, kat napatiglaunay nga aramid niya. Saan dahito nga katuwaan nyo lang magbabarkada, o kaya napagtripan nyo lang, hindi po. Ito po ay isang banal na gawain sa harapan ng ating Panginoong Diyos. At ito, pinapakita nito. Ipakpakita iti dahito kakabsat nga aramid, iti pan nakikaysa tayo ken Apo. Natay tayo niti daan nga panagbiag tayo, ket nagungar tayo iti baro nga biag. Okay. Itanyaman nga kanan iti tao kat makapektar iti bagina. Tayo mga pagsasaritaan iti bagina ta kabsat niya. Okay. No iti may isang nga tao kat nahilig kadagiti na kolesterol nga makan, ala kaya nga bumayag, ngumato iti blood pressure tayo. Okay? Marami ka ng pressure, pati pa naman blood mo, mataas yung pressure mo. Ano? So, anyaman iti kanan tayo, anyaman iti paunag tayo, ag-reflect dahito iti pangruar nga bagi tayo. Nya? Iti garod, tutubo tayo pailaan, kunada, numangan ka kanu ti ado nga manikat, ado dagiti pimpal nga rumwar iti rupam. Alakat kay kaya umat dagiti daduma, tako na, danauhan ka numat iti pimpal mo, nagtaod ka iti bakas. Ayan? So, pares nga, madi ka kabsat, nga may so iti, maibagbaga kadagiti, ubing tatan. Okay. Iti punto tayo dito ikakabsat, noon niya dajay, paunag tayo, rumwar da ito iti, pangruar nga bagi tayo. No nahilig tayo matag-workout, healthy tipin nangan tayo, nahilig tayo tinatnatang, prutas, rumurmat nga kumuslap-wislap mat dagiti kudil tayo, pumintas mat dagiti bumusnag kakabsat iti rup-rupa tayo. Nag-unag ng Ilocano. Okay. Ket kastamat kakabsat iti panangisuro kan panagbunyag. Kastamat iti dayto nga mensahe ngayon tayo at adalan tata. Outward confession of inward experience means bunga iti pamati iti panagbunyag. Saan nga mabaling nga baliktad kakabsat niya? Saan nga bunga iti panagbunyag iti pamati? No, that's wrong. Very, very wrong. Bunga iti pamati iti panagbunyag kakabsat. Kada tayo mat nga nabayagan nga nabunyaganan, nabayagan nga namati iti Apo kakabsat, dakkel nga karit kanya tayo data, ngay kagumahan tayo kung mga agbyag nga mayanurot iti gapuanan iti Diyos iti biyag tayo. Nya? Iti maudi nga bersikulo nga ibatik kanya tayo amin kat iti Romans chapter 6 verse 11. Kastamat nga ibilang yo, anatay kayo iti basol gam si bibiyag kayo ti Diyos gapo ken ni Kristo Jesus. Idinamati tayo ken ni Apo sanla nga natay iti basol no digat napagungar tayo iti baro nga biyag kakabsat. Ngarod kas may nga iglesia, daytoy kuma iti mangsiglot kanya tayo tapno iti kasagat maragpat tayo iti pagayatan iti Diyos. Di tayo kumanga mapagsisina nga mangipakamoy iti kinapudno ken mangiparangarang iti panagtalag tayo iti Diyos babaw iti panagbunyag. Sabay ko mga kabsat taada iti may samanan nga karit adal spiritual nga taraon nga intayo napidot manipod iti dayto nga mensahe. I pray, I hope and pray nga agsubli tayo tumanan ito sa marunong alawas tapno iti kasta ket sumakdo tayo manan kakabsat kadagiti napapateg sa uwi ti Apo. Pangganat tulangan iti ibaga nga mensahe kada kayo, ket sapay kumain ti Diyos iti adda kanayon nga kada tayo amin.
Dito lang iti mensahe nga iburay, agyaman nakakabsat, madaydayaw iti Apo. Mapantay nga ti pa magibos nga kararag kakabsat kaniti benediksyon. Kararag tayo. Mami nga nailangitan apong yaman kami, hindi ito manano Diyos nga gundaway. Ngayon mo apo tapno na kami o Diyos nga anak mo kat makapagdayo manan apo king ka. Yaman kami, nagiti ang kanta po Diyos nga naisagana o apo. Lord, mapadayawan ko malataw Diyos iti nagan mo apo. Lord, iti magtultuloy o Diyos nga panagdingig ken panangbuya o Diyos kadagiti kakabsat mi tultuloy mo apo dagiti amin o Diyos nga ti mabuno apo iti o Diyos nga programa uno aramid o apo kararag mi o Diyos nga adadupay ko maapo dagiti mangtangkilik o apo iti dayto o Diyos nga aramid iti online service mi o apo. Bendisyonam o apo dagiti makan manan o Diyos nga na espiritualan ngayon paay mo Diyos iti bawat may sakada kami sapay ta kanayon kadiugan nga may tukip apo iti kaunggan iti puso mi kang runan kadiu apo iti panakayaplikar na o apo dagito apo. Yaman kami maminsan pa'y apo tulungan mo Diyos iti bawat maysa katagtultuloy ko mao Diyos nga may tanoklat apo itinagan mo apo. Yaman kami kata ikan na kami pa'y kumao Diyos iti nadabdab ka apo nga panagpamatiking ka apo. Yaman kami may tanoklat apo itinagan mo. Sapay kuma, tanda ka na tayo amin, ti parabor ni Apo Jesucristo. Itayat iti Diyos, kandag tultuloy nga panakikadwa, ti Espiritu Santo. Nato may mesa nga Diyos iti talo nga persona, iso kumatag tultuloy nga agari, agtultuloy nga mangiwanwan, kandag tultuloy nga mangbendisyon iti bawat may sakada tayo. Ito nga rod Apo iti sangsang kamay sa nga kararagmi, itinagan na po mi nga Jesus, kaniso nga nang isalakan kada kami kat kunami. Amen.